llan aṭas n tejmilin i d-ittilin, surtout deg wayen yeɛnan taẓuri. Wi ɛeddan ad ak-yini ad xedmeɣ tajmilt i flan, ad yecnu tizlatin unaẓur aqdim, par exemple, neɣ même d ajdid, ad yecnu tizlit-ines, wakini d tajmilt, d tajmilt, umbeɛd netta, ma bac ad yecnu tizlatin-ines ur yesɛi ara, ad yecnu tid n wiyiḍ. Ɣef wayakini, tineggura-yakini, yeqwa le phénomène-akini. Le phénomène-akini, bɣiɣ ad d-iniɣ kan belli ad yesṣɛib lḥala i wid i d-yesnulfuyen, i wid yesɛan l'inspiration, inaẓuren n ṣṣeḥ, ad teṣɛeb fell-asen bac ad d-ssufuɣen tizlatin neɣ tizlatin i ixedmen, axaṭer ẓran ad tent-id-ssufuɣen ṣṣbeḥ, tameddit ad tent-awin, ad tent-ɣennin anda nniḍen, ad tent-cnun di YouTube, ad tent-cnun di Facebook, di TikTok, u ad rebḥen idrimen deffir yiɛrar-nsen. Voilà, tidi-nsen ara awin. Amer d lebɣi, au moins, au moins, ilaq l'autorisation, au moins une contrepartie. Maɛlic, tebɣiḍ ad txedmeḍ une chaîne TikTok neɣ Instagram neɣ YouTube, au moins ad tṭelbeḍ l'autorisation, u ma teskecmeḍ-d kra, ad d-tefkeḍ lḥeqq unaẓur, ad s-tefkeḍ i unaẓur-nni ma tessekcem-ak-id tizlit unaẓur-nni, ça se compte, hein, yettbin-d, donc ad s-terreḍ lḥeqq-is, ur s-tetteḍ ara lḥeqq-is. Nekni wi ɛeddan xedmen d accan, tuɣac n Leqbayel n zik, anda rebbḥen deffir inaẓuren, ama mmuten, ama mazal-iten ttɛicen, ad iṭul Rebbi di leɛmer-nsen. Wayakini ad ineɣ la création artistique. D ṣṣeḥ, peut-être, il donne une visibilité i wayen iɛeddan, mais diɣenni, il faut des règles, il faut des autorisations. Ilaq lḥeqq n winna unaẓur-nni neɣ imawlan-is ad ten-yaweḍ lḥeqq-nsen. Tis snat, au moins, mi ara xedmen, mi ara yecnu yiwen, anaẓur ad d-iruḥ, ad k-yini, ad wen-id-cnuɣ taɣect-akini n Mhenni, neɣ n Ṭaleb Rabaḥ, neɣ n flan, n'améliorer-itt s la musique, et cetera. Ilaq ad d-yadder isem unaẓur-nni. Au moins ad t-id-yadder, kul mi ara yecnu tazlit-nni, ilaq ad d-yini n wa tt-ilan. Ma ulac akk ya, d taki d tajmilt. Llan kra ad iruḥ ad iɣenni, ma yeɛya, tini d tajmilt inaẓuren-nneɣ iqdimen, u xlaṣ. Bla ma yudder-d isem-is, llan kra wwin tizlatin inaẓuren iɛeddan i tent-id-isnulfan, wwin-tent, rran-tent-nsen, qqlen am wakken i d nutni i tent-id-isnulfan. Ayakini, ar zdat, la création artistique, surtout ccna n Leqbayel, puisque c'est l'anarchie i iḍerrun, menɣir llan kra xedmen les chaînes-nsen, xedmen-tent de façon professionnelle, anda ur ttaǧǧan ara yiwen ad asen-yawi leɛtab-nsen, mais llan kra yettruḥ akkagi, ttawin-t wiyiḍ. Ayakini ad yesdécourager inaẓuren i d-isnulfuyen. Ilaq ad ẓren belli leɛbad diɣenni ur sen-qebblen ara. Ilaq ad steɛyiben. Mi ara walin yiwen yettɣenni ala tuɣac n wiyiḍ, ad s-inin ɣenni-yaɣ-id tuɣac i keččini. Il faut les interpeller publiquement. Ɣenniwt-aɣ-id tuɣac-nwen. Neɣ ɣenniwt kan, ad tesɣennim tizlatin n wiyiḍ. I kunwi, yella kra i d-tesnulfam, neɣ tekkatem tagiṭart, terram iman-nwen d ifennanen. Non. Ilaq le respect. Maɛlic, ad cnun tid akka, tizlatin, mais il y a des règles, l'autorisation. Ilaq diɣen ma yella-d derrière un gain c'est-à-dire ma rebḥen idrimen deffir, ilaq ad fekkren ad ceyyɛen lḥeqq-nsen i twacult unaẓur-nni, ama d lḥay, ama yemmut. U diɣen ilaq ad t-id-addren, ad d-addren belli tizlit-agi i awen-id-awiɣ n flan, yezmer même ilaq ad t-id-iqeddem, anwa i d anaẓur akini, anda ilul, anda iɛac, anda d-yeggra tura, c'est la moindre des choses. Mulac ma truḥ akkagi la création artistique n ccna n Leqbayel, aḥlil, ur neẓri ara anda ara d-negri. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Yesseḍsay le titre akini, tajmilt i tneqlet n Dda Belɛid. Amek i d-teḍra takini? Nnan-ak Dda Belɛid yufa-d yiwen yettekkes-d tibexsisin i tneqlet-ines. Umbeɛd yenna-as: "D acu i txeddmeḍ akka winnat? Yella wi k-iserrḥen bac ad tekkseḍ tibexsisin ɣef tneqlet-inu?" Yenna-as: "Ma tebɣiḍ ad teččeḍ tibexsisin, ilaq ad tesɛuḍ tineqlin, u ad tent-tneqceḍ, u ad tɛetbeḍ fell-asent." Yenna-as: "Xaṭi a Dda Belɛid." Yenna-as: "D acu i?" Yenna-as: "Ɛeddaɣ-d," yenna-as, "walaɣ tesɛa tibexsisin, yernu maɛlic, ad s-rreɣ tajmilt i tneqlet-akini." Yenna-as: "Ad s-terreḍ tajmilt? Arju ad k-id-ṭṭfeɣ dinna, ad ak-mleɣ amek ara k-rreɣ tajmilt nekkini."